Hi guys, it's Shanae and welcome back to my channel, and today I'm reacting to episode 7 of Only Friends. And honestly, I'm very apprehensive going into this episode. I've kind of been putting it off just a little bit because if anything, episode 6 proved to me that the messiness of episode 1 to 5 was nothing. Like, I'm scared it's gonna get a lot worse from here on out because episode 6 proved how messy it can get. Like, I don't know, we'll see. Before we do get into it, however, I just want to say a quick massive thank you to all my amazing patrons and channel members. If you're interested in joining either of those for early access and uncut reactions to things like Only Friends, links for it will be in the description below, along with my social media and my PO box. And if you want to subscribe, that's always greatly appreciated. But also, I did want to mention that we got a puppy 2 days ago. But that does mean that I have no idea how she's going to be influencing my filming from here on out. She's been very shy these first 2 days. I think she's still getting used to the new environment. So I don't know how much of her real personality and like outgoingness we've seen yet. But I did want to just mention it in case it does end up impacting my filming in some way, shape or form in the future. But she's adorable and I love her so much already, and yeah, I think my heart is gonna continue growing for her. So anyway, without further ado, let's get into today's video. I'm stressed. They just had to go there.ดีนะคะที่ไม่มีอะไรแตกหักแต่ที่ยังขยับตัวยากในช่วงนี้คาดว่าน่าจะเพราะไหล่ร้าวนะคะเดี๋ยวคุณหมอจะส่งตรวจเอ็กซเรย์ถ้าผล MRI ออกมาแล้วไม่มีเรื่องของอาการสมองบวมหรือว่าเลือดออกภายในคนไข้ก็กลับบ้านได้ค่ะได้ครับขอบคุณมากนะครับ I mean, the problem is, this is, as the title of the episode clearly indicates, there's more that's gonna be impacted by this accident than just a fractured bone, because either he'll have to pay for that car on his own, which luckily he seems to have a lot of money, so that should be doable. I don't know, he can claim it with the insurance, but that would have to go on an investigation. It could be proved that he was driving while drunk, and worst case scenario, he could like have courthouse related consequences to it, or he could lose his license, which is the lesser of the two very serious consequences of that. So this is a mess. ไงล่ะมึงคุ้มไหมเนี่ยขับรถไปชนรักอ่ะกูเจ็บอยู่เนี่ยจะตอกย้ำทำไมวะ No, you could have killed someone. He can add all the injury he wants to that, because at least it's not actual injury. ให้กูนั่งจับแขนมึงร้องห่มร้องไห้เป็นหนังโรแมนติกปะกูรู้ว่ามึงเจ็บอยู่แต่กูก็ต้องพูดหรอวะ Yeah. This is not me trying to invalidate the hurt that he's feeling, but you can't let your hurt become other people's injury. มึงทำแบบนี้วะนี่ดีนะที่มึงเจ็บแค่ตัวเองนะถ้ามึงชนคนตายขึ้นมามึงกลายเป็นฆาตกรเลยนะเว้ย
รักตัวเองว่าเฮ้ยมึงอะ Yeah, easier said than done. กูขอบใจมึงมากนะที่ช่วยชีวิตกูไว้อะถ้าไม่ได้มึงกูคงถูกทิ้งให้นอนตายในรถแล้วมั้ง ไม่เป็นไรมึงกูทำให้ไหนเก็บกู้อยู่แล้วเปล่าวะก็ตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรกแล้วนี่ Considering everything that you've said to him, ขอโทษนะเรื่องมิว I am genuinely impressed with San's handling of the situation right now. It's interesting because I spoke with Lee after my initial reaction to episode 6 and kind of realized I'd been very generous with my interpretation of San's actions, and I think I kind of looked past a lot of the wrong things that he was doing, because to me personally, Nick shouldn't even have had anything for him to find, in which case I would have then been a lot more harsh on San for just invading his privacy for no reason. But I guess I think I was also just sharing his hurts about Nick and Boston's carelessness the previous nights, like the way that they just invaded, provoked Ray and Sand both when there was no call for it. Like they really were stoking a fire that didn't even need to be lit. ถ้ากูไม่อยากแก้แค้นให้ท็อปแล้วก็ส่งคลิปเสียงให้มึงนะ Okay, yeah, no, then that is very much on him, because I think for me, going into episode 6 and watching episode 6, I hadn't really realized how much of his actions were driven by the need for revenge. I actually misinterpreted it as a misguided attempt to help Ray let go of Mew. มึงไม่ต้องขอโทษหรอกไม่ใช่ความผิดมึงเลย It kind of คน is. เที่ยแบบไอ้ท็อปไอ้เติ้ลน่ะสักวันหางมันก็ต้องโผล่อย่าคิดมากเลยมึงเอ้ย It's a problem though, because to me there is a big issue with the fact that neither Top nor Nick nor Boston were gonna come clean, and Mew deserved to know. So there is this thing of, even though Sand and Ray did it for the wrong reasons, it needed to happen, which makes things a lot more complicated. พ่อบอกกี่ครั้งแล้วฮะว่าอย่ากินเหล้าตอนขับรถแกรู้ไหมว่าตำรวจเนี่ยก็เจอขวดเหล้าในรถแกด้วยอ่ะนี่พ่อต้องคุยกับตำรวจแล้วไหนจะเรื่องรถอีกรถราคากี่ล้านรู้ไหมฮะเคยสนใจบ้างไหมหรือแค่ขับเอามันอ่ะ ผมคือว่าตายแล้วพ่อเป็นห่วงรถเหรอ แกอย่ามาประชดพ่อตอนนี้นะพูดก่อนแล้วเตือนก่อนแล้วไอ้เรื่องเมาแล้วขับเนี่ยต้องถูกปรับต้องขึ้นศาลโดนยึดใบขับขี่หรือไง See, I get it from Ray's perspective, where at this moment it just feels like his dad only cares about everything else except him. And maybe that is genuinely the case, but again, I'm trying to see his dad in the best light. And for me, my dad also has this tendency to get angry when he gets scared, when he feels like he could have lost me, or like I've been put in danger. Then he gets angry before he starts to like calm down enough to express the fact that he's actually just concerned about me and wish I hadn't been in that situation in the first place. So that's the way I'm interpreting the dad's actions as well. ส่งเข้าคุกเลยไหมฮะจะได้หักดิบเลิกเล่าไปด้วยเลยงานพ่อก็ยุ่งตายขาด
ยังต้องมาช่วยจัดการโน่นนี่ Hold on. So you knew your son was struggling with an alcohol addiction the same way that his mother was. Sorry. And you're doing nothing to help him try and cope with that? Like, I get it. He has to have some personal responsibility. But addiction and personal responsibility do not go hand in hand. Like, they're basically the exact opposite intentions for yourself. You might want to get better, but that doesn't mean that you're able to do it because the addiction is too strong. And the situations that he's been put in don't enable healthy decision making. At the very least, the dad could have like offered, and I don't think he has, because otherwise it would be included in the rant here that he's giving. He could have offered to help him with like Alcoholics Anonymous, getting him into some kind of therapy if he felt like that would benefit him. And I'm saying if Ray felt that therapy could have benefited him, the dad could have offered to help with that. But it doesn't sound like he's done any of that, because again, otherwise he would be including that in his ranting, because he's including everything else. เป็นพ่อไม่ต้องมาห่วงผมก็ได้นะเหมือนตอนที่พ่อทำกับแม่แล้วเขากินเหล้าจนตายอ่ะพ่อจะได้หมดภาระกี่คนไง สนิทกับเลมันใช่ไหมพ่อเคยเห็นเราไปนอนที่บ้าน ใช่ครับ ช่วยพ่ออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม I don't like the music, and we're not gonna find out what it is, which is not โคตร good. เชี่ยเลยอ่ะมันทำเหมือนกันได้ไงวะมันไม่เห็นว่ามึงเป็นเพื่อนเลยเหรอเอาซะกูรู้สึกผิดไปด้วยเลย ตอนแรกอะกูก็เชียร์ท็อปนึกว่าท็อปมันเป็นคนดี จริงๆเนี่ยกูก็ดูออกแหละว่ามันเป็นเพลย์บอยอะแต่นี้มันก็โหดเกินไปปะวะ เอาเพื่อนในกลุ่มแฟนตัวเองอะ Wait, อย่าโทษตัวเองนะ are you kidding me? Like, yeah, definitely Top earns at least half of the responsibility, if not slightly more, because he's the one in the relationship. But I really hope you guys aren't just brushing aside that the fact that Boston also has some responsibility in this. ใครจะไปรู้วะคนเราแม่งก็แสดงแต่ด้านดีๆป่ะด้านนี้เฮียแม่งก็เก็บเอาไว้ That is generally พยายาม unfortunately ที่จะ quite แฉพว true. กมันใช่ปะแล้วกูก็เสือกไปด่าไอ้เลยอีก Because he did a crappy thing regardless of the right like intention. อยากจะโทรไปขอโทษแม่งเลยอ่ะ อย่าไปขอโทษแม่งเหมือนกันไม่รับว่ะมันเมาแล้วหลับอยู่ I am glad that they're not just blaming him for everything, because that's what I was scared was gonna happen. อยู่อ่ะ Yeah, unfortunately it's something worse than that. ตอนนี้มึงคุยกับไอ้ตันยังให้กูจัดการใช่ไหมกูจะโทรไปด่ามันไม่หยุดเลยกูจะโทรไปด่าว่าไอ้เหี้ยทำไมทำกับเพื่อนแบบนี้วะโคตรเฮงซวยเลย คนเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่น่าเกิดมาได้เลย สันดานไม่เป็นอย่างเงี้ย Wait, what? Sorry, hold on. I'm assuming that is a translation mistake. I'm hoping it's not. But what makes more sense in the sentence is you shouldn't have been born into this world, which is never an okay thing to say, regardless of how crappy his behavior has been. ซวยเลย คนเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่น่าเกิดมาได้เลย สันดานไม่เป็นอย่างเงี้ย ช่างแม่งเถอะมันไม่สำนึกอยู่แล้วมึงก็รู้จักมันดีป่ะไอ้เหี้ยที่มันเอาอะไรได้มันก็เอาหมดอ่ะ แล้วคือยังไง That is คือมึงจะไม่ทำอะไร sad. เลยว่างั้น The fact that Mew is so sure about that. ไม่ต้องห่วงไว้เชื่อมกูเลิกเป็นคนดีละเป็นแล้วแม่งไม่เห็นจะได้เหี้ยเลยจะดีกว่าคนเหี้ยกูต้องเหี้ยให้เท่ามันเว้ย I don't like that.
ไอ้ต้านไอ้ต้านไอ้เฮียต้านโอ้ยมีเชี่ยอะไรแต่เช้าวะเฮ้ยมึงทำอย่างนั้นทำไมวะ This is so messy. ทำอะไรของมึงกูเลิกตืมแล้วนะท็อปมึงก็เป็นคนบอกเองว่ามึงไม่เอากูแล้วมึงก็เลยบอกนิวทุกอย่างเหรอกูไม่ได้เป็นคนพูดคนที่พูดน่าจะเป็นเอเลมากกว่าเอเลมันจะรู้เรื่องนี้ได้ยังไงก็คลิปเสียงมันมาจากในรถมึงคลิปอะไรของมึงวะก็คลิปเสียงที่มึงกับกูเอากันในรถมิวเขาเป็นคนเปิดให้กูฟังนี่มึงแบล็คเมย์กูเหรอมึงทำอย่างนั้นทำไมวะฮะเฮ้ยมึงใจเย็น I understand why Top would come to that conclusion, and it must be a very grim realization that Nick, just like the other guy that we saw at the pier, filmed him. กูไม่ทำอะไรทั้งนั้นคลิปกูไม่ได้เป็นคนอัดถ้าไม่ใช่มึงมันจะเป็นใครไอ้เลเหรอไม่ใช่ไอ้เลไม่เลยขึ้นรถกูได้ซ้ำถ้างั้นใครมึงพาใครไปเอาในรถอีกใครที่มันอยากให้นิวรู้ใครที่มันไม่อยากให้มึงกับกูอะได้กัน He's asking all the correct questions. Do you think Nick had the foresight to remove it? I'm hoping he did, but I'm thinking not. The fact that he bugged the car is what's really disturbing about it, because he didn't just like witness it and take a photo of it, he bugged the car. Like, that is a lot of premeditation. Obviously, he wasn't expecting it to be Boston Top, but still.มึงอยากฟังกูทำไมคือกูถามว่ามึงอยากฟังกูทำไมมึงใจเย็นก่อนนะกูแค่อยากรู้ว่ามึงกับไอ้ท็อปยังคบกันอยู่หรือเปล่าอ่ะคือกูเจอรูปมึงเว้ย Oh, แล้วกูอยาก I didn't รู้ก่อนว่า realize he was มึงเอา specifically กันอยู่หรือเปล่าอ่ะ thinking about Top when he did that. มึงเลยอัดคลิปแบล็คเมลไปให้ท็อปให้มันเลิกยุ่งกับกูเหรอแล้วมึงก็ไปบอกไอเลใช่ไหมตอนนี้ทุกคนรู้ไปหมดแล้วเพื่อนกูเขาเกลียดกูไปหมดแล้วไอ้ท็อปก็ไม่เอากูแล้ว Not me forgetting that Nick actually told Top about the recording. I clear forgot about that. เอ้ามึงแฮปปี้หรือยังอ่ะฮะกูไม่ได้บอกไอเลนะเว้ยแล้วเลมันรู้ได้ไงกูจะรู้เหรอทีมึงอ่ะเอากับแฟนเพื่อนอ่ะคิดเหี้ยเลยวะมึงเสือกอะไรวะมันเกี่ยวอะไรกับมึง Like, zero accountability towards himself. That is stunning. ยังไงมึงก็เป็นคนเรื่องนี้ทั้งหมดเรื่องกูอ่ะเขาจะไม่มีใครรู้แล้วอ่ะแต่พวกสันดานสต็อกเกอร์อย่างมึงไงทำชีวิตกู Okay, like, I'm not okaying what Nick did at all. But if you didn't do anything, there would be nothing to blackmail anyone about or find out about. ต่อไปนี้มึงต้องยุ่งกับกูอีกไปต้านคือปล่อยกูฟังก่อน What? กูรักมึงอ่ะต้าน Oh, that's good. Oh, no, Nick. ต้านกูรักมึงกูไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วอ่ะ Have some self-worth, please. กูแค่อยากให้มึงรักกูคนเดียว No. รักมึงคนเดียวอ่ะ He doesn't even รั love. กมึงเสียติดใจกูเอง Like, the thing that they told
Ray of like you need to learn to love yourself, I very much feel applies to Nick as well. Because there's so much self-destructive behavior that he did. I don't know what Mew is planning, but I'm gonna hate every single second of it. เราขอเข้าไปได้ไหม See, I don't think I'm gonna be able to like them as a couple by the end of this because I would not want them to end up together if they just go back and forth hurting each other to get even, you know? What does this shirt say? Neil. เราขอโทษนะ เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันผิด เราไม่มีอะไรแก้ตัวทั้งนั้น เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำกับมิวมันไม่ดี แต่เราอยากให้มิวให้โอกาสเรา ขอโทษอ่ะท็อปถ้าตอนนี้เรามองหน้าท็อปแล้วมันมีหน้าไอ้ตั้นเข้ามายังทำไม่ได้เลย เราถามได้ไหมทำไมถึงทำแบบนี้ วางแผนกับมันใช่ปะ It's a fair assumption, unfortunately. มันไม่มีแผนอะไรเลย จะเป็นเพราะว่าไอ้ตั้นบอกเราเรื่องเลเราก็เชื่อมันเหรอเราก็บอกเขาทุกอย่างแล้วปะมีอะไรอีกอะ That was actually before you told him. ไอ้ตั้นมันส่งรูปมิวจูบเลแถมยังมีคลิปอีกแล้วก็บอกเราว่ามิวได้กับเลแล้ว He's being very honest. มิวแต่ตอนนี้เราไม่ได้สนแล้วนะว่ามิวจะเอากับมันหรือเปล่าอะเราแค่อยากรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะให้โอกาสเรามิวบอกเรามาดิเราทำได้ทุกอย่างอะนี่มาหาเรื่องกันปะเราบอกแล้วว่าเราไม่ได้เอาเราแค่จูบมันแค่ครั้งเดียวอะให้พูดไปครั้งที่100ปะว่าเพื่อนยังไงมันก็คือเพื่อน ไม่ได้บอกว่าเพื่อนแล้วก็ไปโยกกันในรถอะแสดงว่านี่ไม่เคยไว้ใจกันเลยใช่ปะหรือจริงๆแค่อยากหาข้ออ้างให้พฤติกรรมที่เหี้ยของตัวเองเฉยๆไม่มิวเราเชื่อมิวทุกอย่างเรารักมิวมากนะ This is frustrating because am I remembering wrong or did Ton tell him about that before Mew told him about that? Because then nothing of what Mew is accusing him of right now can be valid. It's not like he didn't trust him because he didn't hear it from him first. But then I guess
Is it because he feels like you don't trust the fact that I told you that I'm a virgin? Is that part more than anything else? Because, yeah, that I could see. ทำไมคำว่ารักของท็อปมันทำเราเจ็บเหี้ยอย่างนี้วะ นิว ถ้าเราผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันได้อะเราสัญญานะว่าเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นน่ะมิวลองนึกถึงช่วงเวลาดีๆของเราดิ I mean, they're ช่วงเวลาดีๆเหรอ a blip in comparison. Especially because it hasn't been that long. It's not like they've been together for a year before he found this out. No, don't share ดี it. ปะ Oh, great. The visual representation. Please don't set the apartment on fire. เราไม่อยากจำมันแล้วอะ The fact that they're just working with open flames in an apartment is stressing me out. I'm sorry. เราทำให้มิวกลับมารักเราให้ได้ I'm stressing because on the one hand, this feels actually like a good thing. The fact that there aren't any secrets now and they can kind of, I don't want to say start fresh, but there's no obligation between either of them. I'm just scared that they're gonna come back at episode 11, Mew having done some very inexcusable things to hurt Top as much as Top hurt him, while at the same time luring Top into a false sense of security. And like, yeah, you can totally do that, but then neither of you get to be in a relationship with each other after that, because that is toxic as all hell. And I don't want to see that. I mean, they can do that, I'm just not gonna like it. อ่ะกินซะหน่อยมึงจะได้ล้างพิษในตัวมึง อะไรอะ น้ำผลไม้ You know the thing that doesn't contain alcohol? Oh, that does not look good. ไม่เห็นอร่อยเลย แต่ก็ขอบใจมึงนะที่มาหากูอะแขนเจ็บแบบนี้ทำอะไรโคตรลำบากเลย แล้วมึงไปไล่พยาบาลกลับทำไมอ่ะ ก็พยาบาลเขาไม่ได้สปอยกูให้มึงสปอยนี่ Ah! แล้วใครบอกว่ากูจะสปอยมึงกูก็จะห้ามไม่ให้มึงกินเหล้าแล้วก็ดูดบุหรี่เหมือนกันจนกว่ามึงจะหายดี กูแค่เจ็บแขนเองนะเว้ย ไม่เห็นจะเกี่ยวกับสุขภาพข้างในเลย เกี่ยวดิก็ร่างกายมึงอ่อนแอไง มันต้องดูแลทั้งคู่ดีใช่ไหม Yeah, and in your case, I feel like your internal and That- mental health are very connected, so. อาบน้ำกูหนวดให้หน่อยดิ มึงกวนตีนกูปะเนี่ยมึงก็ดูยังทำเองได้อยู่นะ ไม่ได้กวนตีนทำเองได้ก็แย่ดูแขนกูดิลำบากนะเว้ย ช่วยกูหน่อยนะ นะ เดี๋ยวกูกินหมดนี่เลย เอาดิ Ah! กินหมดดิ ลองดมดูไหม Ah!
ติดเลยลองผมดูทีแล้วโอ้โหเหม็น You seem pretty fine if you can like attack him like that. Attack. ให้กูนะ He's fallen so hard already. I'm vaguely concerned. That's a nice bathroom. Yes, give him a mustache. คืนนี้กูไม่นอนนี่นะกูต้องกลับมาแพ็คเหล้าอ่ะ ทำไมอ่ะ Because he's hustling. กูได้กูจะติดกูมากกว่าติดเหล้าแล้วนะ วะทำไมชอบมีแต่คนถามกูติดเหล้าอ่ะ Because ไม่ได้ติด you ว่ะ are. กูแค่อยากกินตอนที่กูอยากอ่ะ แต่มึงอยากตลอดเวลาไง Yeah. ก็กูเครียดไง มึงไม่ได้เป็นกูไม่เข้าใจหรอก The fact that he's justifying all of this is sad to hear. ดูพ่อกูดิ ขนาดกูเจ็บแบบเนี้ยเขายังให้ไปบำบัดอยู่เลย ก็เขาเป็นห่วงมึงไงเลย กูยังเป็นห่วงมึงเลย ไม่เข้าใจ แต่ก็นั่นแหละ กูอาจจะไม่เข้าใจมึงก็ได้ กูมันไม่มีพ่อเหมือนมึงเลย ไม่ได้มึงขอโทษตั้งใจจะหมายความว่าอย่างนั้นนะเว้ย แต่เอาจริงนะเว้ยแซนมึงไม่อยากเจอเขาหรอแบบมึงอยากลองคุยกับเขาบ้าง คือชีวิตกูตอนนั้นจริงๆมันก็โอเคอยู่แล้วนะมึง ครอบครัวที่มีความสุขมันก็ไม่ต้องเป็นพ่อแม่ลูกป่ะ ก็จริงอะอยากแช่น้ำอ่ะแช่ด้วยกันปะ ไม่เอา กูไม่ได้ Doesn't seem like your arm is มีเสื้อโพวางของกูอยู่ไง having. ลงมาแช่น้ำกันดิแช่น้ำชิวๆคุยปัญหาชีวิตมึงรักษาตัวแล้วอ่ะก็ต้องรักษาใจด้วยนะเว้ย It's a nice touch that they show where like the strap has been rubbing at his skin. Like it looks a little bit painful, but it's a nice detail that makes it feel more real. That boss looks so cramped. ไอเล่เรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยไม่คิดจะบอกพวกกูหน่อยวะ ก็กูไม่อยากให้พวกมึงเป็นห่วงอ่ะ จริงๆก็กะบอกตอนออกโรงพยาบาลนี่แหละ แล้วมันเป็นห่วงมากกว่าเดิมไหมเนี่ย มีอะไรทำไมไม่นึกถึงพวกกู น่าน้อยใจไหมเนี่ย ขอโทษ แต่กูคิดว่าพวกมึงเกลียดกูไปแล้วไงที่กูเมาที่ร้านพี่โอนั้นน่ะ กูโกรธมึงเรื่องที่มึงแฉกูเรื่องพิว
แต่ก็เข้าใจมึงนะว่ามึงพยายามที่จะช่วยมิวอะเรื่องไอ้ท็อปกับ No, that doesn't hold up because we know what รู้ actually. เรื่องด้วยเหรอ ค่ะเขารู้กันทั้งประเทศแล้วเนี่ยตอนเนี้ย กูเลิกกับท็อปแล้วนะกูขอโทษนะเว้ยที่ต่อยมึงนะ Good on you for apologizing for that because กูต้องจัดการเอง คนที่จะทำให้คนเจ็บอ่ะมันต้องเป็นกูเว้ย I hate that so much. Because it doesn't sound like he's talking in past เฮ้ย tense. โอเควันเนี้ย No. ไม่โอเคหรอกแฟนคนแรกก็โดนหนักเลยว่ะกูว่าแม่งแย่กว่าโดนฟันเราทิ้งน้อยกูโดนหลอกให้รักไงก็ไม่รู้ว่ะเหมือนมึงเคลี้ยงลูกบอลใส่กำแพงแม่งก็เด้งกลับใส่หน้ามึงอะเจ็บสัตว์มึงแม่งก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยแต่ยังไงมึงก็ยังมีกูอยู่ตรงนี้นะเว้ยใจมากเว้ย I don't know how I feel about that because to me at least I'm interpreting it in a friendship way, but I'm kind of surprised that Mew is not interpreting it as Ray trying to make a move. Damn it, that's such nice outfits. ชื่อตั้น He's just getting confirmation. You know the thing that the professor said previously about keeping personal and work-life matters เพื่อนแกหากูต้องมา separate? เยี่ยมปะวะคนอย่างมึงนี่แค่เพื่อนด้วยเหรอวะนี่สันดานมึงเลยนะ ปกติมึงต้องทำงานหลังไม่ใช่เหรออ่ะกูมาให้พวกมึงด่าแล้วมึงจะด่าอะไรกูก็เชิญด่าให้จบมาด่ามามึงคิดง่ายไปปะว่ากูด่าแล้วมันจะจบอ่ะกับการที่มาออกแฟนกูนี่นะกูจิตมึงพังปะกูก็ไม่ได้กะให้มันจบแต่มึงจะได้ระบายไงมึงคิดจะขอโทษมันสักคำไหมไอ้ตั้น This is very frustrating because the way he's saying it, even besides the fact that he hasn't apologized, makes it so clear that he's viewing it as it's just their problem. I just need to let them yell at me and then all my problems will go away. But again, there's no sense of accountability from him. กูรำคาญว่ะตอนนี้ทุกอย่างก็ดูเข้าทางแล้วนี่ตามเกมมาเลยดิลองครับเฉียดตั้งกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจกูเผลอ Yeah, right. มึงเผลอเหี้ยอะไร You just tripped and fell into Top's arms. แผนมึงใช่ไหมถ้ามึงจะเอาเองมึงจับคุยกูทำเหี้ยอะไรวะมึงก็อยากได้มันเหมือนกันปะวะฮะมึงอย่ามาโยงความผิดให้กูคนเดียวอีกอย่างหนึ่งนะเว้ยกูได้กับไอ้ท็อปก่อนที่มันจะได้กับมึงซะอีกถ้าตามที่จะดีแล้วเนี่ยไอ้ท็อปเขาเลิกกูก่อนนะมึงมาทีหลังสับมันเฮ้ยมิว เฮ้ยมิวใจเย็นไอ้ตั้นมึงมาทำไมเนี่ยมึงกลับไปเลยนะ มึงใจเย็นหอพวกมึงไม่เอากูแล้วใช่ปะกูอุตส่าห์หวังดีให้มิวได้มีโอกาสได้ลองของดีขนาดเนี้ยกูแบ่งใช้แค่เนี้ยทำไมต้องโกรธขนาดนี้วะกูพูดจริงๆนะเว้ยถ้ากูไม่ช่วยอ่ะคนอย่างไอ้มิวอ่ะไม่มีทางได้ตัวท็อปขนาดนั้นหรอกเชี่ยตันไอ้มิวไอ้มิว
Um, I don't like this because this can escalate very quickly. หยุดหยุดนะพูดเลยกูบอกให้หยุด Yeah, and the problem is like Ray can't intervene because คนอย่างมึงอะตายได้ก็ดี ไอ้ต้น no, just no. I don't care what he did. No. มึงกลับไปอย่างนี้เลยนะ ถ้ามึงยังไม่สำนึกเนี่ย มึงไม่ต้องกลับมาหาพวกกูอีก คนอย่างมึงอะเรียกว่าเลวเว้ย เห็นแก่ตัว เพื่อนกันอะแม่งไม่ทำกันอย่างนี้หรอกเว้ย See, I agree with him on everything else, but I hate that Mew just said that to him. The problem as well is in the back of my head, I'm well aware of the fact that we ขนของทำไมวะ had a discussion, like, I'm well aware of the fact that there was the discussion of suicide when it came to Ray. So the show is not averse to touching on suicide as a topic. And I'm very scared that the show might end with Boston committing suicide. Like, regardless of the things that he's done, he does not deserve to feel like he doesn't have a right to live. I'm guessing there's gonna be a confrontation between him and Nick now. ไอ้นิกมึงขนของทำไมวะ กูจะย้ายออก กูอยู่ขโมยไม่ได้วะ ขโมยอะไรวะไอ้นิกข้าขโมยอะไรมึง ก็มึงไง มึงขโมยคลิปเสียงไอ้ตั้นไปให้เลใช่ปะไอ้ตั้นไม่มาด่ากูที่ร้าน ไอ้เหี้ยทองกับมิวก็เลิกกันแล้ว กูขอโทษว่ะกูแค่อยากแก้แค้นให้ท็อป แก้แค้นเหรอ มึงทำลายความสุขกูอะไอ้ตั้นมันเกลียดกูไปแล้วอะ เรื่องคลิปอะกูขอโทษมึงจริงๆเว้ยกูรู้สึกผิดจริงๆ แต่เรื่องไอ้ตั้นอะมันเฮี้ยขนาดนั้นมันจะแทงทำเฮี้ยอะไรวะ แล้วไงวะ เรื่องของกูปะมึงเสือกเหี้ยอะไรด้วยอะ No, that's very true. But the person you're interested in is also hurting other people, and that is their business. The thing is, he only doesn't care about the fact that Ton did what he did because it doesn't affect him. It doesn't really affect him. กูรักมันอะมันไม่ต้องสนใจกูก็ได้ กูไม่ต้องเป็นที่หนึ่งก็ได้อะแต่มันต้องไม่เกลียดกู เข้าใจปะกูเข้าใจมึงไอ้นี่กูโคตรเข้าใจมึงเลยดีกว่า Oh. นี่กูเข้าใจกูเข้าใจแล้ว I kind of don't want them to like drift apart because I think Nick needs someone in his life, like someone who's not romantically involved with him and is just there to show him that he matters. I think this is going to be the test to see if he falls back into old habits or not.
I don't like that smile. See, I'm not going to be able to get invested in Mew and Top's relationship moving forward if there is even an attempt to rekindle it, because of this dawning apprehension of what Mew is up to. เรารู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะนิกแล้วเราก็พอจะเดาได้นะ Oh no, he's got the ว่านิกเป็นคน necklace. อัดคลิปเสียงท็อปกับบอสตันใช่ไหม The necklace that signifies the playboy in the shows. ใช่น่าขอโทษมิว เฮ้ย Mm-mm. นิกจะขอโทษเราทำไมนิกทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะ We still have so much left. ต้องขอบคุณนิกมากกว่า Mm-mm. นิก Mm-mm. เราสองคนน่ะ มันเป็นเหยื่อนะ Mm-mm. คนอย่างไอ้บอสตันน่ะ มันไม่แคร์ใครหรอก มันเอาแค่ตัวเอง มันต้องได้รับบทเรียนบ้างนะอย่าไปเป็นของตายของมันดีวะมาหาทางเอาคืนมันกันดีปะ I hate this so much. แล้วแกจะทำไงอ่ะ เราพอจะมีอะไรที่ทำร้ายมันได้บ้างไหมอะเพราะคนอย่างมันน่ะ ไม่แคร์ใครอยู่แล้ว That is how he finds out about the tape, the blackmail that the other guy has. จริงๆก็ไม่อยู่เรื่องหนึ่งอ่ะ คนที่บอสตันไปเอาแล้วเขาถ่ายคลิปมันไว้อ่ะ บอสตันไม่เคยไปเอาคนคนหนึ่งชื่อแก๊ปอยู่วิศวะทำแอคเคาท์ที่ชื่อว่าแฟน for fun เป็นคอนเทนต์พวกแอบถ่ายบอสตันไม่เคยจับได้ทีหนึ่งแล้วนะสั่งให้แก๊ปลบแล้ว แต่เราว่าไอ้แก๊ปยังไม่ได้ลบอ่ะ Ay. โอ๊ยโทษทีครับ ไม่เป็นไรครับนิดเดียว มาที่นี่ครั้งแรกหรือเปล่าครับ ไม่คุ้นหน้าเลย ครับพอดีอยากลองอะไรใหม่ๆอะครับว่าแต่คุณน่าจังเลยนะครับไม่เคยเจอที่ไหนเลยอะ สงสัยเคยเห็นผลงานผมละมั้ง อ่าก็ว่าทำไมคุ้นๆติดตามอยู่นะครับงั้นจะขอตัวไปเข้าน้ำก่อนนะครับ Oh, this is gonna get so messy.มองแบบนั้นนะจงใจล่อให้เดินตามมาวะเนี่ยเราได้ผลปะล่ะ ตรงนี้เลยเหรอไม่ติดนะตื่นเต้นดิอยากลองอะไรใหม่ๆอ่ะ มาที่ห้องได้ปะล่ะจะได้จัดท่าสะดวก Yeah, I was about to say, like, regardless of how much he hates Boston in this moment, changing your nature like that is not a quick and easy thing to do. So I'm intrigued to see how he'll feel after this.
ถ่ายคลิปเราด้วยปะ Oh, okay. ตื่นเต้นดีอะแต่ขอไม่เห็นหน้านะ ได้ งั้น เราขอดูคลิปคนอื่นก่อนได้ไหมอะอยากรู้ว่ามุมกล้องมันเป็นยังไงอะ ได้ดิ ถ้าแบบนี้ได้ปะ โอเคเลย ไม่เห็นหน้า เซฟดี เราขออะไรอย่างได้ปะอาบน้ำก่อนได้ไหมอะ ทำไมอ่ะ ตัวเราเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ เปล่าทำไมผับมาเหม็นกลินบุหรี่ดิมันไม่ฟิลนะ ได้ รับรองเลย ถ้านายได้ถ่ายคลิปเราอะยอดซับนายเพิ่มขึ้นแน่ This is just so many levels of stressful right now. Can we just get a move on, please? I'm stressing. I'm stressing. I'm stressing so much. ไปนี่ทำอะไรอ่ะ ก็ดูคลิปคนอื่นไง นี่มึงขโมยคลิปกูเหรอ Ah! กูก็แค่มาเอาคลิปที่มึงแอบถ่ายเพื่อนกูอะ แอบถ่าย กูไม่เคยแอบถ่ายใครทั้งนั้น เขายินยอมกันหมด เหรอ แล้วไอ้บอสตันน่ะ มันยอมมึงด้วยเหรอ ทำไมยังมีอยู่อะกูแจ้งตำรวจจับได้เลยนะ เขาไม่ยินยอม Ah! Wow. เมาใช่ปะ เรื่องของกู ถ้ามึงไม่อยากติดคุกอะมึงอย่ามายุ่ง That actually worked out perfectly in Miu's favor, unfortunately. I can't deal. I just love how all the playboys in this apparently have like the same look.นี่ผมรอการให้พ่ออยู่นะครับเห็นนโยบายแล้วแบบมีความหวังขึ้นมาเลยครับ คราวนี้พ่อก็หวังจริงๆนะจะได้เข้าสภาสักทีผลโพลนี่ออกมาอันดับหนึ่งเลยนะ ก็หวังว่าจะเป็นแบบนี้นะแล้วถึงก่อนเลือกตั้ง ได้แน่นอนครับพ่อ อ้าวไอ้ต้านนี่มึงนัดเพื่อนมานะทำไมเพิ่งออกมาตอนนี้ฮะ ผมไม่ได้นัดครับ มึงจะมาทำไมไม่โทรมาก่อน ก็กูโทรหามึงแล้วมึงไม่ยอมรับอ่ะ กูก็เลยมาคุยกับพ่อก่อน นี่กำลังคุยเรื่องที่มึงไปเล่นหนังสั้นมาเลยอ่ะ หนังสั้นอะไรกูไม่เคยเล่น ก็หนังสั้นที่มึงไปเล่นกับเด็กวิบาที่ชื่อแก๊ปไง มึงจำไม่ได้หรอ กูก็เพิ่งได้ดูเนี่ย จะอายอะไรวะ มึงเล่นดีจะตาย กูก็จะให้พ่อดูด้วยอะครับ พ่อจะได้รู้ไงว่ามึงแสดงดีแค่ไหนอะ มึงนี่ทำไมนะมีอะไรไม่เล่าให้กูฟังเลยนะนี่มึงสนใจการแสดงด้วยเหรอ
ตั้นน่ะมันเก่งครับพ่อ โดยเฉพาะเรื่องทำอะไรรับหลังนะผมอะเซอร์ไพรส์ตลอดเลยอะพ่อดูเลยไหมครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เอาสิ อยากดูฝีมือเหมือนกันเนี่ยเอาเลย ผมขอคุยกับไอ้มิวก่อนได้ไหมครับแล้วพ่อค่อยดู มึงไปเอาคลิปมาได้ยังไง มันมองดีลิไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ มันบอกมึงงั้นเหรอ กูกับมึงไม่มีอะไรคล้ายกันดีหรอ เชื่อผมง่ายเกิน It's sad to hear Mew say it like that. มันดีว่ะ สอนกูบ้างดิ Ah, ไอ้มิว กูรู้มึงจะเอาคืนกู แต่มึงให้พ่อกูเห็นคลิปนี้ไม่ได้นะเว้ย ทำไมอ่ะ บางทีมันอาจจะช่วยพ่อมันให้เข้าถึงประชาชนได้อีกก็ได้นะ ไอ้มิว พ่อกูไม่รู้เรื่องส่วนตัวของกู ถ้าคลิปนี้หลุดออกไปอ่ะ เขาจะเสียหาย กูขอร้องนะไอ้มิว มึงอย่าทำเลยนะเว้ย เห็นกับความเป็นเพื่อนของเราเถอะ what friendship? ให้กูทำอะไรก็ได้เว้ย เพื่อนเหรอกูพูดว่าเพื่อนเหรอ ตอนที่มากับท็อปอะมึงเคยเห็นกูเป็นเพื่อนปะ I hate this so much. Cause Boston เฮ้ย doesn't deserve this. มึงคิดว่ากูจะปล่อยคลิปจริงๆเหรอ You have it. ถึงกูจะเกลียดมึงแค่ไหนนะ กูก็ไม่ทำหรอก เพราะกูไม่มีทางหักหลังเพื่อนแบบที่มึงทำเว้ย ถ้ากูทำเนี่ย เท่ากับกูลดตัวไปเป็นคนเหี้ยเหมือนมึงไง กูไม่อยากเป็นคนแบบนั้นว่ะ กูไม่อยากเป็นคนที่เพื่อนไม่คบ แม่กูสอนมาดีเว้ย ว่าถ้าคบคนเหี้ย กูไม่จะเป็นตรงที่จะตามก็ได้ I don't like the holier than thou way he's talking to Boston right now. You still have it on your phone though. But I do prefer this way of approaching it. I just don't know if I can trust it. เหมือนที่อาจารย์เตือนไว้เลยเนาะ สุดท้าย Because there is a sense of rightness in making, well, not rightness, that's not the right word, but like there is kind of this feeling of like you want Boston to realize how helpless he's making other people feel because of his actions. And as long as it doesn't extend to actually harming him, which posting that video would not only harm him but his dad as well, there isn't any long-term consequences to making him feel for a second the helplessness that he brought into other people's lives. But I'm scared that it's not going to stop there. เนี่ยพวกมึงก็ตีกันจนได้แล้วนี่จะเอาไง จะทำด้วยกันอยู่ไหม พ่ออะไรมันลงทุนไปแล้วอ่ะในโฮสเทลก็ต้องเปิด กูก็จะเอาเกียรตินิยมของกูด้วย กูก็แข่งของกูมา4 ปีอ่ะ กูไม่ยอมให้ใครมาทำลายอนาคตกูหรอก But yeah, the thing is, and here it probably comes, Boston is not the type to just take a lesson and learn from it. Maybe he will. Maybe I'll be pleasantly surprised. But I think he's gonna retaliate. กูจะรับผิดชอบหน้าที่ของกูให้เต็มที่ เอาให้จบแล้วกัน เอาดิ
ไหนๆก็ทำมาแล้วอะทำมันจบๆไป งั้นพวกมึงเนี่ยก็โยนเรื่องส่วนตัวกันออกไปก่อนแล้วกันนะ If they can do that, I'm gonna be shocked. มึงยังกล้ามาที่นี่อีกเหรอวะ มิวเราไปร้านหนังสือมาแล้วเจอหนังสือที่มิวชอบมิวลองดูหน่อยสิ เป็นไรอะเอาไปก็ไม่ได้อ่าน เอาไว้ไปเดคอเรทก็ได้อะ ไม่เป็นไร ไม่ชอบที่ดีไซน์ไปแล้วอ่ะ เลมึงหาคนออกแบบใหม่ให้กูหน่อยได้ปะพอดีกูไม่ชอบที่ดีไซน์ไว้อ่ะ ได้ดิมีเพื่อนออกแบบเยอะแยะเลยอะเอาคนที่มันไว้ใจได้ดีกว่า He's being very tactless, but he doesn't deserve this team up. ไม่เห็นเหรอว่ามีอึดอัดอะเลิกตื้อมันเถอะวะ And Ray, you're taking too much joy in กู this. มีเสียงง้อมึงมีบอสตันอยู่นี่โสดคู่ไม่ใช่เหรอ มึงก็ไปกับบอสตันไง เหมาะสมกันทีนี่ Can we not? เฮียมึงหยุดมึงหยุดหยุดไอ้เฮียมึงหยุดหยุดมิวมิวมิวเราขอโทษ Well done. กลับไปอยู่นี้เลยอย่าทำให้เรื่องมันแย่ไปมากกว่านี้ มึงไม่น่ามาช่วยกูเลยอ่ะมึงไม่ต้องมาเจ็บตัวแทนกู You shouldn't have started it. เจ็บเองก็ผลกรรมจากที่กูเคยต่อยงานมันเกิดกูไงแต่ก็ดีนะเว้ยอย่างน้อยมันก็ทำให้กูรู้ You guys have a tendency to escalate a situation that doesn't need to escalate. เพื่อนกันน่ะมันก็ต้องดูแลกันอยู่วะ Mew, I know you're feeling hurt. Please don't. Okay. Don't give them hope if you กู not เคย me บอกมึง if you don't ให้ mean มึง it. เพื่อนอ่ะไม่เคยทำได้เลยใช่ปะจริงๆกูก็รู้อยู่แล้วอ่ะกูแค่ไม่อยากเสียงไปแล้วทำไมวะมิวทำไมกูถึงเป็นมากกว่าเพื่อนไม่ได้อ่ะกูทำอะไรผิดวะกูสู้ไอ้ทอนไม่ได้เหรอไม่ใช่สู้ It's ไม่ได้ not about that. แต่คนมันไม่ใช่ไงมึงก็ที่มันไม่ใช่อ่ะเพราะมึงไม่เคยให้โอกาสหรือเปล่า No, it's more than that. มันก่อนนะกูขอโทษนะเว้ยมึงคิดมากเรื่องกูใช่ปะถึงได้เมาขนาดนั้นอะความผิดกูเองอะมิวกูทำตัวเองเจ็บเองมึงไม่ผิดเลยเว้ยขอบคุณมากนะเว้ยเลที่พยายามกับกูมาตลอดอะมึงไม่เคยทำให้กูต้องเสียใจเลยวะ Oh, great. Yes, another thing to go wrong. มีแต่กูนี่แหละที่เสือกไปโง่หลงคนที่ไม่รู้จักกันอะคนเราก็เงี้ยเนาะจะเห็นค่าของคนที่อยู่ใกล้ตัวก็ตอนนี้มันสายไปแล้วอะมันไม่ได้สายแล้วมั้ย No, what I don't like about this is Ray's been leading Sand on. ยังไงกูก็รักมึงอะ No, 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 no. I should just let it happen. I should just accept that this is where we're going. มันอยู่ที่มึงแล้วว่าจะเปิดใจให้กูหรือเปล่าบางทีคนที่กูควรจะรักอะอาจเป็นมึงก็ได้นะ Yeah, but logically thinking that someone is better for you and actually feeling that way, like actually feeling something for them, is two very separate things.
They're about to kiss, and I'm gonna hate every single second of it. Okay. So I get a little drunk and I text you, baby, wondering if you're home, 'cause I need someone right now. And I'm a little numb from the love you gave me. I've been sleeping alone and getting you off my mind. Just let me hold you tight until we fade away. Yeah, fade away. Oh, just let me love you like we'll never fade away. Yeah, fade away. Oh, just let me hold you. I'm so tired. Now I guess the tug of war begins. This was very much exhausting episode to watch. Like, it was very well done, I think, but definitely not my favorite. It's just so frustrating because I think they did a very good job of making everyone's actions make sense for the kind of characters that they are, the kind of people that they are, but a lot of what happened in this episode was so far from okay, and it wasn't even just limited to one character. I think they very much knew they wanted to make everyone's hands dirty in one way or another, so that there wasn't any morally superior characters. Even Mew, who clearly sees himself as like trying to do the right thing, and even in the way that he was like, oh, if you want to be nasty, like, if you want to deal with nasty people, you have to become nasty yourself. And in a sense, even though he did some very questionable things, I think he still sees himself as better than Boston and Top in a way. Because the one thing that unfortunately you can give to Boston, like, to his credit, he never pretends to be better than he actually is. Whereas I think Mew thinks he's a lot better than the road that he's currently heading down will prove. But kudos to Top for not yet falling back into bad habits. Like, he could have just as easily gone the destructive route, like, oh, you know, I've just lost everything, what's even the point in trying to keep being better when the person that I was doing this for is currently treating me this way. And poor Sound at this point is just collateral damage. I'm glad that he admitted his fault to Nick and that he was there for Nick in the moment that Nick needed support, even if Nick clearly didn't want that from him for good reason. So yeah, I'm just glad we have one relatively unproblematic character in Choom, but with the rate the show is going, that will probably change at some point as well. Really didn't like the amount of times that Boston was told that he didn't deserve to live, because it was twice. Once is already too much, but there was twice where it could have been taken that way. So I hope you guys still enjoyed it. I'm so sorry for my rambling, but it doesn't look like it's going to be improving anytime soon with the way the show is going. So we must just accept our fates, I guess. And otherwise, I'll see you in the next one. Bye.